Ja, it is hiel spesjaal om dizze medalje noch te winnen. En ja, it sil wierskynlik myn lêste, of ja, ik hoopje miskien dat der noch in medalje komt, mar ja, dizze ha ik mar en ik bin der tige wiis mei. Nei alles wat der op dy ôfkaam is, hoe is it überhaupt mei dy? Ja, goed. Ja, fantastyske dagen achter de rêch natuerlik. En hielendal ja, de dei fan de 10 kilometer, ja, dat wie in grut feest. Nou, kinst ús noch ris meinimme wat der ôfrûne dagen allegear op dy ôfkaam is? Ja, sa'n soart reaksje en it hat wol wat losmakke. Net allinnich hjir, mar ek ja, yn it heitelân. En ja, ik ha ûntelbere berjochten krigen. Ik bin al lang net trochhinne. En ja, it wie gewoan, ja, in grut feest. Ek mei de matties hjir op de tribune en myn frou en bern. Ja, it wie, ja, wie fantastysk. Ja, oer 4 jier dan sil ik der wierskynlik net mear by wêze. Dus ja, it is hiel moai om mei dizze, ja, nei hûs, yn ieder gefal nei hûs te gean.